üks on ja on üks muudatus ka ääres, siin vahepeal läks mäng käima ja üks muudatus on tänavuse loo ajal kombeks saanud on number 33 Karl Mööl ja siit tuleb leeg on juba esimest korda ja väga ohtlikult ja ei löö sealt praegult ära. Kõvasti kummutanud on, Premium liigas mitte veel, aga kas nüüd siin ka teksid minemas on kastis ja jätkuvalt palliga ja ei leia omi, aga ikkagi ja ikkagi tuleb Paide ja lööb kohe vastu. Teisel minutil läheb Paide linnameeskond kohtumist 1-0 juhtima. Ja alustas Leegon hästi sellel esimesel minutil, aga suutis Paide kohe vastu tulla ja vajutas esimese siit ära. Siit enne seda kohtumist oli siis kuue mänguga 9 punkti need kirjas, mis ei ole kindlasti saak, mida nad soovivad. Möösid läheb läbi ja ei suuda seda lahendada ja nüüd proovis siin ka tehka. Ja siit uuesti Leegoni ja Leegoni koos siis ja nüüd siit Frolov eksib päris alva koha pealt ja siit tuleb Leegon nüüd. Ja läheb napilt mööda. Ja hästi läheb sind äärepealt läbi ja seal on mehed kastis ka ja siit tuleb ja jääb palju puudu. Üle vatsi ja väga lihtsalt annab palli ära ja nüüd on Leegon uuesti tulema, see läheb üks ühele ja siit ei löö ära ja saab Aksalu sellega hakkama nüüd. Väga ohtlik olukord on Leegonile tekin just Paide jamadest ja teab, mis läheb sealt üks ühele, aga on mees, keda kindlasti Paide on tagasi oodanud ja ka peale Levadia mängu öeldi, et seda meest me oleme oodanud ja siit tuleb teine ja kui lihtsalt tuleb teine ja on Leeg on tegelikkuses väga hästi mängus sees olnud, on oma võimalusi on omatud küll, aga kui lihtsalt saab Davis oma väravasid kirja. Ja hästi siit läheb läbi ja on palliga juba kastis ka ja Paide siit tulema siin ka teh ja ei löö siit. Nüüd siin Mostikov leiab kavalat jällegi oma mehed üles, see tuleb kasti ka, aga lööb piht selle üle. Nüüd siin ei ole Fedotov, kohtuniku tegutseme Raul ja siit Leeg on uuesti tulemas Arhipov. Üks üritus välja arvata. See oli ka koha ohtlik. Mööl. Ja hästi leiab Saarma üles. Siit nüüd ait tühja lüüa. Ei löö sealt siin ka teh ära. Ja Kontratski. Tema siis mängis Sevedovski asemel. Ja tippu ründes on Fedotov. Ja siit tuleb ohtlikult Paide. Ja tuleb kaugel ka. Ja ei lähe. Palumetsa üritus. Tuleb pall kasti ka ja seal on olemas Leegoni mehed, aga ei tule see pall raami. Ja leiab hea sööduga sealt pihti üles, aga ei suuda piht seal ära lahendada. Vaata, kuidas sealt Davis läbi läheb ja jätkuvalt Davis palliga läheb sealt üksi. Täiesti lõpuni ka juba pall kasti ja Ariberg ei löö sealt ära. Mingis mõttes ise loomustas. Palumets nüüd kõrge palliga leiab Saarma üles ja tuleb seal 3-0 ja see on hoopis piht. Ja see on piht ja nüüd saab oma värava kirja, aega läks, oli nüüd natuke õnnega vaja ja tuleb see 3-0 Paidla ära ja nüüd ma arvan, et võib küll öelda, et see mäng nüüdseks on nüüd tehtud. Tundub, et seal on üks vahetus veel tulemas, see on Tombe Tou. Ja siit Paide läheb uuesti ja neljas. Ja Davis saab ka nüüd oma teise värava kirja ja no kindlasti ootas ta seda teist väravat siin huviga ja 4-0. Ja jällegi väga lihtsalt ja muidugi super pall ka. Ja siit nüüd Eron minemas ja super sööduga Tambe Too üles leiab, aga ei lähe see pall väravasse. No loodame muidugi, et see päris koledaks see asi siin ei lähe ja väga hästi kombineerivad ja Saarma ja... Aga ei ole veel need ilmad nii soojad veel midagi. Et seal uhkustada Simon, proovib kaugelt ja siukse paugu paeb Simon ja 5-0 lõpetab selle mängu täielikult ära.
Ja vahetuses tuli, mainisin kohe ka, et see mees näitab oma tehnikat kindlasti ja aga ütlen ausalt, et seda ei oodanud ka mina. Seda ei oodanud ka mina ja no, Londakul ei ole seal mitte midagi teha, kui ainult see pall tagasi kestab. Ja sellega ka kohtumine lõpeb. Sellise ilusa väravaga saame selle kohtumise lõpule viia. 5-0 võtab Paide linnameeskond ikkagi väga selgelt.